Sekeq inaq mampu irupang anak saq 12. Laguq 12 anak belum tentu tao pengirup inaq saq sekeq. Demen atau inaq, wah upe, wah inaq, wah pelupaq-lupaq. Eh, kamu beto ariqan saq kodeqan jauq inaq. Eh, kamu beto kembeq saq sengarian. Kamu kembeq tu, aku nu repot ke anak keluiq. Oh iya, kaye inaq tebolak-balik, tetendang, tutulan. Mumbi jari kute saq lain. Ya Allah, mangkin, Masya Allah, Subhanallah. Gunung niki bih siq hotel. Macem keindahan alam yang terjadi di situ, Pak. Mun tao ndeq tebelen siq dengan barat. Mun sekian triliun, sekian jute kepeng entame bilang jelo te. Mun tao ndeq sugih, Lombok Tengah. Laguq saq sugih, sere sugih, saq miskin tetep miskin, ye ndeq? Araq pegitah. Hah? Belah pedas. Iye, kodeq ape beleq? Apaan kodeq? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hukum ucap salam sunnah, hukum jawab salam wajib. Saq berucap mauq 90 keraru, saq bejawab mauq 10 keraru, saq ndeq bejawab mauq 70. Laguq dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, tokoh agama, tokoh masyarakat yang dewek tiang hormati muliakan, dani pengelingsir, baik lingsir kanden usia, lingsir kanden ilmu, lingsir kanden jabatan, dani penghulu, dani kiai, kadus, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini laki, calon-calon penghuni surga. Mele tame surga, Ibu? Kayun, nem. Masya Allah. Mbe kene mele, mbe kene kayun. Si melet. Nggih lah, insya Allah. Lamun tuah melet, jaq mauq doa, nggih. Beserta berusaha. Napi tat melet pelungguh tiang melet tetame surga, mangkin nyiket berusaha. Napi tat berusaha, berusaha hadir jok kebon-kebon surga. Idza marartum bi riyadil jannah, pengendikan Deside Nabi. Apabila pade telengoqan, apabila pade seremin, apabila pade liwat, apabila pade dengahan, saq teparan aran kebon surga seno. Lamun basen batur lauq, apabila pade seremin, pade pirangin liwat leq kebon surga seto. Farta'u, milu betelah tu tame bebuaq. Dendeq cuek beliwat. Kan balen buye TV doang purun. Pengajian ke julu nerong. Kan iye pas. Lamun tiang pelungguh sami repot. Si buye TV. Iye base lelakaq dengan toaq lain, nah. Inaq amaq semeton jari, silaq gamaq Repot lumbar ngaji, engkah repot siq boye TV, adeq molah jelo saq muri. Molah telemaq, muntah kene ngaji. Kembeq? Karena taoq niki langsung tesimbiq. Taoq saq belinggih niki. Taoq saq tukul mangkin niki adalah hiya majalisul ilmi wa majalisuz zikri. Ie taoq dengan tukul zikir, ie taoq dengan tukul ngaji, dengah ilmu, pirangin ilmu, niki teparan aran kebon sur. Allah. Berarti mangkin tiang pelungguh sami niki tukul melinggih leq kebon surge. Alhamdulillah. Saq pertame, Bapak Ibu daweg ngiring rage sami pelungguh tiang yat bareng-bareng. Bersyukur kuli Deside Allah Taala saq masih icanin pelungguh tiang. Napi tican siq Deside Allah pulih ngadeg ken bawon dunie. Masih tican irup, masih tican sehat, masih tican bedoe nikmat sempah, masih tican tao nengkejep meleng. Alhamdulillah. Tao berembuk, masya Allah. Tao melinggih, tao tukul, tao berambuk, tao nyeremin, tao bedengah. Tican semamaq merariq malik, alhamdulillah. Ya, angkaq moneng. Nggih, edaq sanggup bae, nggih. Maka oleh sebab niki hadirin sami jamaah wajib. La in syakartum la azidannakum. Eh, panjak aku manaq dene. Lamun girang gene bersyukur tipaq aku, ya kerumbuq la azidannakum. Tican girang bersyukur sehat, alhamdulillah. Ya Allah, batur tudakin bali seleme, masih aku masih tican sehat, alhamdulillah ndeq seleme. Batur tudakin bali seteruk, alhamdulillah aku masih tao ngomong, ya Allah. Maka lamun bersyukur iliq nikmat terumbuq. La azidannakum ditafsirkan sebagian ulama mengatakan ai hafiztum. Bukan hanya ditambah, bukan hanya terumbuq, laguq akan dijaga nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sai-sai abot bersyukur, sungap ladang apo ucapan solah, ucapan-ucapan saq solah. Abot beruni, abot bace istighfar, abot bace solawat, abot bace tasbih, abot bace selapuq tan abot, enggaq entan demen bucung raos biwih dengan. Enggaq entan pite demen, lalu boyaq aib batur. Enggaq entan demen, lalu boyaq kesalaqan dengan. Lamun ucapan saq solah-solah jaq males ladang lisan sungapnya. Basen batur lauq biwih nuni. Basen dengan Lombok Utara, Pak, sebagian taoq cucuk kuni. Ya tiang wah ke Lombok Utara. Araq biwit li biwih kemo ante tegur ke si bapak, "Ampure Ustaz, araq biwit li cucuk ndiwe." Mun lauq taoq neto je paling kasar, Pak. Niki kasar nggih. Untuk lauq taoq yang ruan ribe nisi. Oh, noh bahasa tu. Ya, lain gerobok, lain jaje, lain gerobok, lain jaje, mun batur. Lain gerobok, lain bahasa. Lombok Timur araq saq kene wah mangan unin, lamun bebek jaq bekelur, bedarah unin. Araq kene ngerodok. Allah, lucu bahasa niki laguq karena berbeda-beda. Berbeda-beda bahasa. Ketika bersatu dalam, napi namanya, ukhuwah Islamiyah, beda-beda bahasa, beda-beda laguq satu akhlak, satu keislaman kita, maka itu indah. Oleh sebab niki hadirin sami jamaah, daweg tegeneng-beneng bersyukur siq lisan. Ladeng base alusen, base kasar elaq. Apa ucapan? Minimal kalimat alhamdulillah ya Allah. Nyariq kepari bulan sini ya Allah. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ucapan-ucapan saq solah niki care taq bersyukur siq elaq. Lisan ladeng. Saq kedue, asyukru bil arkan, adeq bersyukur siq awak pegawean, Pak. Demen tuah ucap gaweq, ndeq ucapan doang laguq datuh gaweq. Mbe tata gawen? Alhamdulillah mangkin. Ya Allah, nikmat sehat niki memican. Ya Allah, maeh kelalu hadir jok pengajian. No, aran dengan bersyukur siq pegawean. Memucap doang nani, alhamdulillah, mekoq pitu balin pengajian, daraq zikir apa ni milih hadir, ndeqman daparan bersyukur siq pegawean. Nah, lamun tuah gawen, bontul leq semangat dalem-dalem. Tamaq leq ate dalem-dalem bahwa nikmat senu dateng selapuq leq Deside Allah. Masih tican irup, Pak. Masya Allah, semeton jari, bilang jelon tesiar. Bilang jelon araq dengan wafat. Bilang jelon araq dengan bebilin. Tidak mandang usia, Pak. Ndeqn pandang umur, ndeqn pandang nie dengan solah, ndeqn pandang nie dengan bayoq. Monah dateng ajal, jedaq. Karing mate jabut. Laguq mangkin persiapan tiang pelungguh sami napi? Lamun tuah mate, ape kire-kire jauq? Ape kire-kire jari kancen? Ape kire-kire jari bekal te? Karena tiang pelungguh sami yaq tulak, yaq tuliq. Irup ken baun dunie niki. Nyiket singgah, nyiket mentelah, nyiket merantu. Lueq jamaah leq niki semeton-meton saq lumbar jok Malaysia. Lueq nenggih Bali, Kalimantan, Sulawesi. Lu merantu, pasti suatu saat yen tulak uleq. Ndeq mungkin momot tetu. Nah, mubareh saq uleq pasti naraq jauq bekal, pasti bedoe kepeng. Mun uleq-uleq cobaq ndeq bedoe kepeng, ndeq lapah bukul tu langan. Tentu bedoe bekal, kembeq yaq nuleq, mun dengan uleq pasti seneng. Kembeq an bedait kance keluarge, an bedait kance anak, an bedait kance senine, apalagi berpisah sudah sekian tahun dengan istri, terasa malam pertama jika sudah bertemu kembali. No. Yang seneng uleq, maka tiang pelungguh sami mangkin ken baun dunie niki, nyiket merantau. Piran taq tulak, at kampung. Balik kita ke kampung halaman kita, alam akhirat. Mu tentu harus bedoe bekal. Mu cobaq-cobaq mate ndeq bedoe bekal mangkin, ndeq bedoe amaliah. Tulus taq kepulu dare, Pak. Kepulu dare artine sengsare. Angkan waktu siapang surge, nerake. Enggak-enggak tucap siq para ulama, surge, nerake. Surge taoq dengan saq solah, nerake taoq dengan saq bayoq. Bayoq berembe? Maksiat. Tobat ning ngemes. Dose jalan. Raos dengan ceket. Dengan ngaji. Edaq. Sat pajerin die piaq-piaq pengajian sedian. Memangket bae tepiaqan pengajian, Pak. Edaq ustaz. Ocet die. Kocet, retes balik, baok balik. Kuat melaiq endah. Maksiat jalan, ngeraos ceket. Oh, jelas, Pak. Solah gaweq, solah ndait. Nah, niki, oleh sebab niki, tat saq ngiring mangkin hadir niki, hadirin jamaah, untuk mengingat, memperingati haul. Apa kenan haul? Pertama, haul bimakna daya. Saq kedue, haul setahun kenan. Ya ampun, lamun setahun, mut inget, memperingati adeq saq enget mati. Ini lupaq telaun mati, Pak. Ape siq lupaq mati? Due, kadang bungul dait terlalu cinta dunie. Cobaq nyiket saq begawean dunie niki, Pak. Nyiket merampek, nyiket angkat. Napi aran niki, pare niki nyiket perampek. Allah. Di situ kita ingat nilai ibadah merampek. Merampek masih ibadah, Pak. Pahala laguq ading kenaq-kenaq niat. Laguq ndeq inget mati nike merampek. Burung nyari. Bukan merampek, Pak. Aku mati, ada mau kelepas, bayar burung melapah. Artinya, pelungguh tiang sami, Ape saq mut gaweq adeq niatang nilain ibadah. Nyingkem gaweq akhirat, dendeq dunie pikir. Ini ngaji, milu ngaji, hadir ke majelis, laguq tos segare linangan. Kembeq, lalo mele bau empaq. Aing hadir laguq dunie doang pikiran. Adeq saq ketika gaweq akhirat, fokus kita kepada Allah, gaweq dunie, gaweq dunie. Adeq araq jari sangun ibadah. Hadirin sami jamaah daweq. Mentah sempurne care bersyukur saq baruq, baruq taq. Insya Allah teakui tejari panjak. Sengaq panjak no ape artin abdun, abdun hamba. Hamba no artin pesuruq. Panjak. Saq aran tepesuruq, saq aran jari panjak, saq aran jari budak harus mati. Jok majikan. Mut tiang pelungguh sami, mut sebut diriq, "Aku ini adalah hamba Allah." Belum tentu kita diakui sebagai hamba, Pak. Saq pantes tesebut kene hamba, dengan saq mati jok leneq. Saq pantes sebut kene pesuruq panjak, dengan saq mati nurut jok neneq. Mbe ruen perentah mun gaweq, mbe ruen larangan mun pejaoq, ie aran panjak. Lamun masih gaweq perentah neneq, larangan neneq, mun ndeq gaweq perentah neneq, ndeq naran panjak, aran tu makhluk aran. Bede panjak kance makhluk, Pak. Maka ndeq naraq bede kance binatang, pade tejari makhluk. Ya ampun, ketika manusia lebih mengedepankan akalnya, tebeng Quran, teperinget siq hadis, tebeng siq para ulama, tuan guru, para ustaz. Tekican pengajian, tekican nasehat. Mung kadu akal berpikir. Masya Allah, tican takal sempurne siq neneq. Manusie paling solah. Innal insana lafi ahsani taqwim. Manusie paling solah bentuk kan, Pak. Kentok solah tu dulu. Kiri kanan. Mu andin tu jengku tu setoe. Akal pikiran. Musilaq kadu gamaq akal berpikir untuk melihat kebesaran Allah. Kadu gamaq akal siku pade ulu mengkaji kebesaran ilmunya Allah. Lamun akal manusie mengedepankan sehingga gaweq perintah Allah, maka dia lebih mulia daripada malaikat, Pak. Laguq sebaliken, akal bedoe tican siq neneq, ndeq kadu akal solah, ndeq kadu akal bagus, ndeq kadu akal tu berpikir dengan kebesaran Allah, maka dia tidak ada bedanya lebih rendah daripada binatang, Pak. Ini manusia lebih tinggi ketimbang malaikat. Ini manusia lebih rendah ketimbang pada binatang sampi kau jaran, Pak. Wikan sampi. Bembeq silaq, bembeq toq mele toq caprek senine. Ie ruen batur mangkin. Ndeq neman melaiq bembeq toq mele toq caprek jadah beraye. Ndeq taon tempat umum. Ndeq taon dengan lueq bejoget, buit saling sosor calah. Itu kan cara-cara binatang, Pak. Lamun manusie saq berakal, ndeq mungkin menu, Pak. Rame aranan. Ya ampun, zaman mangkin uwah joga. Uwah joga zaman mangkin, enggaq-enggaq entan taq selametang diriq, Bapak Ibu, pelueq pengajian, lueq ngaji, lueq hadiri majelis ilmu, sekolahang bije, didik bije solah-solah. Ini mangkin kanak Allah penabeq-nabeq ne deq ie. Laeq dengan toaq, Pak. Anak. Mem liwat leq julun temue seno anak, betabeq lalo anak. Nu, dan dengan toaq berajah laeq, Pak. Mem mangkin ie aran kadi ndeq ngicaq elaq nine amaq antin pelai. Ini ruen generasi akhir zaman. Mung enggaq entan taq selametang mangkin, Bapak Ibu. Banyak pondok pesantren-pondok pesantren yang ahlu sunnah wal jamaah. Ndeq tertipu mangkin. Oh, aku jeq lalo anak kelasing jari tentara polisi lemaq, ndeq perlu nganan pondok pesantren. Oh, salah, Pak. Di pondok pesantren itu akan dididik segalanya, terutama agama, Pak. Lamun polisi bagus agamanya, mantap, Pak. Ndak suka minta-minta di jalanan. Ini dia main ada rokok-rokok jadah selapuq bin nyetop. Bin naon wang sogoan, bin naon wang haram masih bin beletan. Kenapa? Karena dangkalnya polisi itu pengetahuan agamanya. Wedaq mun polisi leq Lombok ya, Pak. Toh, penoq timun sibah. Ini. Tentara jari mantap agamanya. Jari pembisnis, jari pengusaha, apapun bentuk pekerjaannya, kalau didasari dengan agama, pendidikannya bagus, maka anak itu akan selalu menjaga dirinya dengan baik. Laguq adeq kena agama ente julu. Wah, aku jendeq ke sekolah anak, kelalu edaq kepeng, kelasing. Mun beleq jaq suruq mele merantau anak Malaysia lu pebetaq kepeng. Iya makna mangkin Bapak Ibu bedoe tanak, mbe bijen saq tahaulang niki. Sai bijen? Oh, Ustaz Fajri. Masya Allah, ni bisa cerita ke pelungguh. Nah, iya tanda mangkin bije saq araq manfaat, bije saq araq pengingat, bije saq araq dasaran. 1 tahun bilin dengan toaq masih diingetan. Kembeq perlu haul. Perlu teingetan, perlu kenang kembali, perlu doa, perlu sedekahan. Mun saq aran ngundang ini butuh modal, Pak. Tiang doang bareh tebeng amplop. Ya tentu, Pak. Bareh pelungguh doang uleq-uleq menjauh nasi kaput. Harus dengan uang. Mu ande taq kurang-kurang tan taq taat bakti kencongan dengan toaq, kurang-kurang pengetahuan Bapak Ibu, apa yang akan terjadi? Merini taq susah malik nak menyusah-nyusah. Padahal din taon hakikat, entah saq inget dengan toaq, serta doa dengan toaq semakin berkah irup. Lamun kanak solah. Lamun kanak bayoq, kanak jade kurang didik kan, Pak. Ilim deman mati doang wam taq tepuji. Mati kama inaq aneh, began kebon tanaq setaoh kegalun. Bi tepesiang, bi tejariang musuh eleq mirup, apalagi tawah mati. Nah, iya kenen kanak, "Aw waladun salihun yad'u lah ba'da mautah, ba'da mauti." Mate mangkin anak inaq 1 tahun, bedoa mangkin kece 100 lebih, kece 200 lebih, bedoa pada sekali-kali Fatihah, zikir, istighfar selapuq. Ndeq man doen anak kan langsung ngeleng tesampean side-side Allah. Ya pun perlu doa inaq amaq. Bin biar beleq. Toaq kem sin tepebeleq si inaq amaq, mu segerah doa ke beleq-beleq. Amperoah ndeq taq menyembih 5 juta. Ndeq maq nembih 3-4 juta si maq beli nasi kaput. Pira aja nasi kaput? 5.000. Mau kemeli mangkin 500 cukup ya. Laguq kadang-kadang kepeng nak 500 kesulitan. Sina amplop tuan guru tu masih susah. Anu dia aja bapak, dek kanggo amplop, dek beng amplop ya. Kanggo amplop dia pak isi doang. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah perlu nda terus maraq niki model. Lemaq tu beniat. Insyaallah tiang ustaz mun araq rezeki ke lemaq jaq penghaul bae dengan toaq. Mun araq niat tesolah, tecatet side-side Allah niat saq solah. Dimaq ndeqman gaweq selama beniat solah, wah tecatet, Pak. Lemaq mun araq rezeki ke jaq akeroh bae, aku masih ke haul dengan toaq. Nani ente naon aran haul sini, coba maeh. Tebah haul maeh. Mum baceang Fatihah, mum zikirang, mangkin, Pak, araq jari 1 taun, araq jari bekel leq dalem kubur sampe 1000 jelo, Pak. Mum beaq keseneng tu ke dalem kubur. Laguq sebalikan, Bapak Ibu, Allah, anak dengan buruk, lalu mabuk, lalu maksiat, lalu bezina kan baun dunia, mu dengan toaq sangetan butuh si doa ke dalem kubur. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawas. Dengan mati, Bapak Ibu, ke dalam kubur seto merinitan, Pak. Mbe ye anak, ke-12 anak, kebeli-beli. Kebon telumpat, lendang sehektar, bu pengadeq manak, mau merampek sekian ton. Wah, jaq niatang inaq jok masjid lalo mana-mana sekelai kilo. Ya ampun inaq ibu. Sekeq inaq mampu irupang anak saq 12. Laguq 12 anak belum tentu tao pengirup inaq saq sekeq. Belum tentu tao doe inaq saq sekeq. Belum tentu tao pebahagiaan inaq saq sekeq. 12 taun ngimpan, taun pebeleqn, taun penyusuqn. 13 lentong amaq. Laguq kanak sekeq belum tentu tao runguq inaq saq sekeq. Bareh saling tundeh. Demen wah toaq inaqn, wah upe, wah inaqn, wah pelupaq-lupaq. Eh, kamu beto ariqan saq kodeqan jauq inaq. Eh, kamu beto kembeq saq sengarian. Kamu kembeq to, aku nu repot ye anak keluiq. Oh iya, kaye inaq tebolak-balik, tetendang, tutulan. Lamun kanak dasarnya agamanya hebat, Pak. Dendeq milin mesaqan. Nih, Pak. Mun araq dengan toaq beli gedengan tunggu. Setiap jelo tejauqang rahmat. Setiap jelo tejauqang berkah. Lamun tetunggu gedeng siq dengan toaq. Angkaq ie nuni ke tiang, untuk saq besemeton mesaq ke tiang. Arti mesaq paling beleq, bije-bije kocet-kocet, masih kocet doang. Masih anak yatim due. Nine jaq pire laloq, Pak. Bareh mun lulus, mbe dah kali nyor melai tebet siringan. Aruan melai aneh uning kene nilai wi, butuh kepeng ini. Oh, jorok. Niki Bapak Ibu, penting. Juru mati wah sudang tetu bale ton momot diriq nak nulung-nulung. Kembeq? Siq ruen beleq berkah saq aran dengan to. Amun berembe-rembe tamaq berusahe, Pak, am bukaq mandian cuci mobil. Am bukaq segale ruen usahe, Pak, mun lupaq ke dengan toaq ndeq mimpi berkah usahe. Ndeq majari-jari, wah. Araq memang tetep bau sekian jute, 10 jute, 25 jute, laguq mbe lain kepeng situ, tapi penggitan, berkah nedaq. Lamun berkah naraq timaq 500 rupiah, 500 ribu, sejute tan berhasil, Pak. Laguq cukup. Masya Allah, masjid lain satak. Madrasah lain 100, anak lain, keluarge senine anak, mauq betanje anak yatim. Ini 100 doang, ora mauq 100 jute, ndeq tao nenggitan. Kepelit maq lauq daye. Berkah nedaq. Kenapa? Mungkin terlalu sering kita lupakan orang tua di sela-sela sholat kita. Yang pun perlu haul, inget. Muq mangkin tiang pelungguh sami adbait pelajaran. Tiang pelungguh sami lemaq at tepahaul maraq meni siq bije jari. Mun mele tepahaul maraq niki siq bije jari, pesekolahan pacu pa. Gara Ustaz Jumaidi niki budaya pondok pesantren. Tiang masih nike bangun laguq ndeq kemah, bukaq. Nggih, nane mulai bangun-bangun ruangan. Insyaallah rencane pire jage taun depan jage atau mangkin jage tebukaq asrama, tebukaq sekolah formal untuk SMP Islam, tapi di bawah naungan pondok pesantren. Umum dia dapat, agama dia dapat. Lagi Sirajul Huda, kok dandak mentung lekung dulu ya rapet. Nah, itu nak tajah bije, jelas. Siapa gurunya jelas, nasabnya, ilmunya, Pak. Mujah pemilik-milik laluq mangkin. Aku mendeq tuan guru seto, ndeq ngaji uni, mun tuan guru ndoq paling kena. Ndak boleh fanatik, Pak. Jangan membedakan ulama. Yang perlu kita lihat nasab ilmunya. Oh, tuan guru sanu betul ngaji. Gurunya Bapak Maulana Syekh misalnya, Nahdlatul Wathan. Oh, guru sanu sai muridn, sai betul ngaji. Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin, Pondok Pesantren Salafiyah Safiyah Sukorejo, Situbondo, Jawa Timur. Sai pe murid, muridnya Kiai Kholil Bangkalan. Sai pe murid, nyambung nasabnya, zuriyahnya, keilmuannya sampai kepada Rasulullah. Ini mun ndeq Tuan Guru Seto jaq aku ndeq karo wah. Mun ndeq Tuan Guru Setao jejah pengundang kelalu. Aku Tuan Guru keto doang paling kena, Pak. Berhenti. Fanatik organisasi silahkan, Pak. Bela batal organisasi. Saya Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Pak. Lamun araq bani sedaq Nahdlatul Ulama, darah daging tulang sumsum saya adalah Nahdlatul Ulama. Laguq bukan berarti kayak fanatik. Aroq Tuan Guru NW ndeq gemes ngaji. Oh, Tuan Guru ni ndeq gemes ngaji. Terlalu picik untuk membedakan ulama. Selapuq ulama niki solah. Laguq mun organisasi silakan bela bantel, Pak. Mun araq dengan bela sedaq, bela bantel. Darah daging. Ya, prinsip ketiga aja, Pak. NU itu harga mati, bukan hanya NKRI, tapi NU harga mati. Bukti yang belum sami, apapun organisasinya, silakan, Pak. Bela organisasinya. Mungkin NW misalnya, NW harga mati. Ya, Topak harga mati. Bela, Pak. Tapi jangan fanatik kepada ulama. Di taon juga mbe juga berbeda syafaat lemaq, Pak. Ah, telu lemaq. Nabi dan Rasul, saq ketelu dengan, saq kedue mati syahid, saq ketelu saq beng tu syafaat lemaq ke dalam akhirat adalah ulama. Mu sekian ulama totoh ngaji. Lebih-lebih ngaji ya Topa Bodak ulama lingsir. Ulama berkah yang dikenal. Malik tengaji ken ulama saq lain. Kita banyak punya tuan guru, banyak punya guru. Etu eleq datang syafaat, etu eleq datang syafaat, etu eleq datang pertolongan. Banyak kita punya. Maka tiang atur ke, Pak. Perlu. Maraq niki, niki, niki. Enggak anton nak tahu kumpul jamaah maraq niki endah. Mun kejelo, brrr, ni terang, Pak. Ampun, mun araq kematian, sebagian taoq. Tiang di tempat anu-anu, mun bau jaq, mun mampu. Mun mampu laguq ni kene, mun ndeq mampu kah penyakit diriq. Hak kembe Ustaz, undang Tuan Guru bilang malem mun araq dengan mati. Kembeqen, di samping keberkahan tedatengi siq para ulama, pun juaq mauq tepengajian, mauq tenasehat. Lamun teantih jamaah laki hadir ke pengajian, nak telumpak. Rate-rate jamaah bini doang, bini taoq. Ie takut laloq jamaah bini, lasing ie leq taman nerake. Munggaq-nggaq nisin, kan majelis senobaq telu be. Bongkok. Hak betunjang-tunjang. Terus batuk-batuk. Pancen balu. Ya, isi. Dedeq pelueq mangkin majelis pendidikan maraq niki jaq susah leq akhir zaman niki, Bapak Ibu. Celake leq akhir zaman. Ie ruen mangkin. Oh, deq tiang. Demen tun bejumat. Wing, anturnya tu beleq uni motor GP nu dateng balik. Allah. Ini satu nikmat, Pak, satu rahmat. Tebing tu lapangan sirkuit, tapi ingat, ada ujian yang besar di situ, Pak. Nikmat niki hebat yang perlu sami Lombok Tengah. Alhamdulillah. Ini rahmat yang betul-betul dipilih oleh Allah. Masyarakat Lombok Tengah akan berjaya, masyarakat Lombok Tengah akan berdamai, masyarakat Lombok Tengah akan kaya. Lapangan kerja semakin dibuka luas. Saq jual pelecing, jual, Pak. Lakun pelecing menani. Saq tao piaq kelepon keceriq, piaqan. Poteng Ambon sedaq opak, opak. Wah, jarang itu, Pak, mangkin jual luar negeri, bih isiq lemaq. Berarti lapangan kerja dapat, napi aran niki, tiang pelungguh sami untuk mendapatkan ekonomi semakin banyak. Laguq inget, ujianan berat. Mun te ndeq tao pekuat iman te mangkin, Bapak. Wih, nak, masya Allah. Tiang tundang jok nike kude. Jam 2 acara pengajian, sampai jam tu, jam 3 siq bekeliling ndeq taon jalur, wah. Pak. Mumbi jari kute saq lain. Ya Allah, mangkin, masya Allah, subhanallah. Gunung niki bih siq hotel. Macem keindahan alam yang terjadi di situ, Pak. Mun tao ndeq tebelen siq dengan barat. Mun sekian triliun, sekian jute kepeng tame bilang jelo te. Mun tao ndeq sugih, Lombok Tengah. Laguq saq sugih, sere sugih, saq miskin tetep miskin, ye ndeq? Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Saq jari dengan julu, sere pejulu diriq. Ite saq muri, ite tetep kocet. Beleq-beleq doang, bah. Mun ie saq beleq-beleq besuh. Ya ampun, jangan sekali-kali menjadikan jabatan, jangan sekali-kali menjadikan ilmunya, pengaruhnya untuk mementingkan pribadi dirinya sendiri. Laun nie rapet kance presiden, nie rapet kance gubernur, nie rapet kance bupati, mesaq noh beleq apa-apa. Mun ite sekecek, ya kecek, Pak. Maka oleh sebab niki, hadirin sadaya jamaah saq terakhir tiang matur, bait pelajaran, bait ibrah, tiang pelungguh sami lemaq lan pasti tiang bedait. Pasti tiang pelungguh sami yaq mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bahwa tiang pelungguh sami selapuq pasti tiang mati. Selapuq pasti tiang tegadingan umur. Selapuq pasti tiang cabut ape saq ruen nguit, ape saq ruen benyawe ken bau dunie niki. Mu inget, dunie niki adalah tipu daya, Pak. Hidup yang sesungguhnya adalah akhirat. Maka gapailah akhirat dengan dunia. Lamun ndaraq dunie, ndeq miniq tao gapai akhirat, Pak. Maka artinya apa? Dunia ini kita jadikan adalah wasilah kita untuk mendapatkan ridhonya Allah, supaya kita hidup bahagia di dalam kubur. Alhamdulillah, tak kebalik lemaq malik. Nggih. Setum kebalik, lemaq sambung malik. Katu kebalik, lemaq pidato malik. Amun araq unikane bahase saq ndeq solah, musilaq Bapak Ibu terapang saq aran haul niki. Sengaq mun doe malem niki mangkin. At bedoe bareh kan? At bezikir bareh. Mu apalagi naraq araq kedar bareh sinaq sedekah niat untuk dengan toaq. Araq jari bekelen almarhumah ibunda beliau sampai 1000 jelo. 1000 jelo nilai pahale. Bu pire aran 1000 jelo? Bareh to gede untuk ngitungan masing-masing. Musilaq Ibu, tiang tutup sedikit, tiang tutup tunas. Untuk jamaah bini angkat ime, hak kanan. Selapuq mangkat ime, saq ndeq milu angkat ime, mudahan semamen merariq malik. Angkat ime, Ibu. Angkat tinggi-tinggi. Nggih, dadah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelungguh. Hai aran niki? Maria. Maria, Ibu Maria. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi lahumul Fatihah. NW harga mati. Ya topak harga mati. Bela, Pak. Tapi jangan fanatik kepada ulama. Di taon juga mbe juga berbeda syafaat lemaq, Pak. Ah, telu lemaq. Nabi dan Rasul, saq ketelu dengan saq kedue mati syahid, saq ketelu saq beng tu syafaat lemaq ke dalam akhirat adalah ulama. Mu sekian ulama totoh ngaji. Lebih-lebih ngaji ya topa bodak ulama lingsir. Ulama berkah yang dikenal. Malik tengajikan ulama saq lain. Kita banyak punya tuan guru, banyak punya guru. Etu eleq datang syafaat, etu eleq datang syafaat, etu eleq datang pertolongan. Banyak kita punya. Maka tiang atur ke, Pak. Perlu. Hak maraq niki, niki, niki. Enggak antu nak tao kumpul jamaah maraq niki endah. Mun kejelo brrr ni terang, Pak. Ampun, mun araq kematian sebagian tao. Tiang di tempat anu-anu, mun bau jaq, mun mampu. Mun mampu laguq ne kene, mun ndeq mampu kah penyakit diriq. Hak kembe Ustaz, undang tuan guru bilang malem mun araq dengan mati. Kembeqn, di samping keberkahan tedatengi siq para ulama, pun juaq mauq tepengajian, mauq tenasehat. Lamun teanti jamaah laki hadir ke pengajian, naq telupaq. Rate-rate jamaah bini doang, bini taoq. Ie takut laloq jamaah bini, lasing ie leq tame nerake. Mun enggaq-enggaq nisin, kan majelis seno baq telu be. Bongkok. Hak betunjang-tunjang. Terus batuk-batuk. Pancen balu. Ya, isi. Dedeq pelueq mangkin majelis pendidikan maraq niki jaq susah leq akhir zaman niki, Bapak Ibu. Celake leq akhir zaman. Ie ruen mangkin. Oneq tiang, demen tun bejumat, wing, anturnya tu beleq uni, motor GP nu dateng balik. Allah. Ini satu nikmat, Pak, satu rahmat. Tebeng tu lapangan sirkuit, tapi ingat, ada ujian yang besar di situ, Pak. Nikmat niki hebat ya, pelungguh sami Lombok Tengah. Alhamdulillah. Ini rahmat yang betul-betul dipilih oleh Allah. Masyarakat Lombok Tengah akan berjaya, masyarakat Lombok Tengah akan berdamai, masyarakat Lombok Tengah akan kaya. Lapangan kerja semakin dibuka luas. Saq jual pelecing, jual, Pak. Lakun pelecing menani. Saq tao piaq kelepon keceriq, piaqan. Poteng Ambon sedaq opak, opak. Wah, jarang itu, Pak, mangkin jual luar negeri, bih isiq lemaq. Berarti lapangan kerja dapat, napi aran niki, tiang pelungguh sami untuk mendapatkan ekonomi semakin banyak. Laguq inget, ujianan berat. Mun tandeq tao pekuat iman temangkin Bapak. Wih, naq, masya Allah. Tiang tundang jok nike kude. Jam 2 acara pengajian, sampai jam tu, jam 3 siq bekelining ndeq taon jalur, wah. Pak. Mumbi jari kute saq lain, ya Allah, mangkin, masya Allah, subhanallah. Gunung niki bih siq hotel. Macem keindahan alam yang terjadi di situ, Pak. Mun tao ndeq tebelen siq dengan barat. Mun sekian triliun, sekian jute kepeng tame bilang jelo te. Mun tao ndeq sugih, Lombok Tengah. Laguq saq sugih, sere sugih, saq miskin tetep miskin, ye ndeq? Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Saq jari dengan julu, sere pejulu diri, ite saq jari muri, ite tetep kocet. Beleq-beleq doang, bah. Mun ie saq beleq-beleq besuh. Ya ampun, jangan sekali-kali menjadikan jabatan, jangan sekali-kali menjadikan ilmunya, pengaruhnya untuk mementingkan pribadi dirinya sendiri. Laun nie rapet kance presiden, nie rapet kance gubernur, nie rapet kance bupati, mesaq noh beleq apa-apa. Mun ite sekeceq, ya keceq, Pak. Maka oleh sebab niki, hadirin sekalian jamaah saq terakhir tiang matur, bait pelajaran, bait ibrah, tiang pelungguh sami lemaq lat, pasti tiang bedait. Pasti tiang pelungguh sami yaq mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bahwa tiang pelungguh sami selapuq pasti tiang mati. Selapuq pasti tiang tegah dengan umur. Selapuq pasti tiang cabut ape saq ruen nguit, ape saq ruen benyawe ken baun dunie niki. Mu inget, dunie niki adalah tipu daya, Pak. Hidup yang sesungguhnya adalah akhirat. Maka gapailah akhirat dengan dunia. Lamun ndaraq dunie, ndeq miniq tao gapai akhirat, Pak. Maka artinya apa? Dunia ini kita jadikan adalah wasilah kita untuk mendapatkan ridhonya Allah, supaya kita hidup bahagia di dalam kubur. Alhamdulillah, tak kebalik lemaq malik. Nggih. Setum kebalik, lemaq sambung malik. Katu kebalik, lemaq pidato malik. Amun araq unikane bahase saq ndeq solah, musilaq Bapak Ibu terapang saq aran haul niki. Sengaq mun doe malem niki mangkin. At bedoe bareh kan? At bezikir bareh. Mu apalagi naraq araq kedar bareh sinaq sedekah niat untuk dengan toaq. Araq jari bekelen almarhumah ibunda beliau sampai 1000 jelo. 1000 jelo nilai pahala. Bu pire aran 1000 jelo? Bareh to gede untuk ngitungan masing-masing. Musilaq ibu, tiang tutup sediq man tiang tutup tunas. Untuk jamaah bini angkat ime, hak kanan. Selapuq mangkat ime, saq ndeq milu angkat ime, mudahan semamen merariq malik. Angkat ime, Ibu. Angkat tinggi-tinggi. Nggih, dadah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.